Böyle bir şeye nasıl izin verirsin ağabey? Devletimizin sulh anlaşmasına zarar vermek istemedik. Hedefine varmak için Selcan Hatun'u bile kaçıran bu soysuz katilin fırsat bulunca otağımızın kadınlarına neler edeceğini bir düşünün hele. Sevdiklerimizden, bizden intikam alacağını bile bile nasıl bıraktınız onu? Sungur Tekin ne dedi buna? Nasıl izin verdi onu bırakmanıza? Bizleri de iki obanın beylerini de sulh anlaşmasına uymaya ikna eden de oydu. Değil kardeşim. Sen olsaydın ne yapacaktın? Biz bu dağlara devletimiz için ölmeye gelmedik mi? İmdi devletimizin fermanını mı çiğneyeceğiz? Kan akar, sulh yolunu bulur ağabey. Hasta ruhlu o soysuzun elinden gelecek sulhun ne obamıza ne de devletimize bir faydası olurdu zaten. Tedbir alamadınız. Ana, sana da derim. Daha önce yaptığınız hataların bedelini kaç canımızla ödedik. Bakalım yaptığınız bu hatanın bedeli ne olacak? Sungur Tekin nerede? Noyan'ın peşine düştü. Deli Demir de onun yanındadır. Demir Bey'im ne oldu sana? Ne oldu? Demir Bey'im ne oldu sana? Kim yaptı onu? Tankut. Tankut'u öldürdüm. Lakin Noyan kaçmayı başardı. Baba!